Waisa ya wainwi ya, abo hai khe sal brum brum no montri borom gwnang Rampada Jamatia no tei abono karwibo MP borom gwnang Rebati Tripura no, abono karwibo BJP Tripura Pradesh ni Vice President borom gwnang Patal Kanya Jamatia no bini malkhung tei khuk sitra bai khlaigwi go back, go back hwnwi malkhung rok tokhro laimani. Abo hai kheno tabok hayung kwlwigwi social media o nukjagwi tongo. Miya abono rwksaigwino Amarpur Tiyari Mairung o Bubagrani phutla swnamgwi Bubagrano hor rilaikha. Hor rilaimani patimungno twiwi khoroksa Chimalangni mungwi alongo Tripura hasteni naimwthangni alongo dajakma yagulo thangwi phiyokna laikha Tripura hasteni lukurok Chimalang Jamatia no. Tini abo hai kheno hohom dorom khlaigwi borom rijakha Chimalang Jamatia. Bini totra o khum mala karajakmani chakliya. Tripura hasteni Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani slai phano borom ma kukha Chimalang Jamatia Tripura hasteni lukurokni phaising. Tamoni hinba oro kok khorsa thwi kwlaigo. Bubagra wng tongwi bo bahai khe Tiprasa bai Tiprasano dagiwi chopro rwna kwlaikha. Abono kitingwino tabok lukurokni khao Bubagrano kha dulaijak. Nirok naitugdi Choyakarhi hasteni khorang mangpili o. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP zindabad! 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 BJP zindabad! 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 Chimlang ayuk lokthung! Ayuk lokthung! Ayuk lokthung! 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 Vande Mataram! Vande Mataram! Murdabad! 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 Hai, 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 hai! Tipra Motha chi, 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 chi! Tipra Motha hai, hai! Hai, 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 hai! Tipra Motha gundagiri Tipra mein nahi chalega! Nahi chalega, nahi chalega!